peine du matin. Pourquoi bondissez-vous sur la plage écumante, vague dont aucun vent n'a creusé les sillons? Pourquoi secouez-vous votre écume fumante, en léger tourbillon? Pourquoi balancez-vous vos fronts que l'aube essuie, forêt qui tressaille avant l'heure du bruit? Pourquoi de vos rameaux répandez-vous en pluie ces pleurs silencieux dont vous baignez la nuit? Pourquoi relevez-vous aux fleurs vos pleins calices, comme un front incliné que relève l'amour? Pourquoi dans l'ombre humide exhaler ces prémices, les parfums qu'aspire le jour? Renfermez-les encore, gardez-les, fleurs que j'adore, pour la laine de l'aurore, pour l'ornement du Saint-Lieu. Le ciel de pleurs vous inonde, l'œil du matin vous féconde, vous êtes l'encens du monde qui fait remonter à Dieu. Vous qui des ouragans laissiez flotter l'empire, et dont l'ombre des nuits endormait le courroux, sur l'onde qui gémit, sous l'herbe qui soupire, Aquilon, autant, Zéphyr, pourquoi vous éveillez-vous? Et vous qui reposez sous la feuille obscure, qui vous a réveillé dans vos nids de verdure, oiseaux des ondes ou des bois, hôtes des sillons ou des toits, pourquoi confondez-vous vos voix en ce vague et confus murmure qui meurt et renaît à la fois comme un soupir de la nature? Vous qui nagez dans le bleu firmament, vous qui roulez sur le flot écumant, vous qui volez sur les ailes du vent, chantre des airs que l'instinct se l'éveille, joyeux concert, léger gazouillement, plainte, accord, tendre roucoulement, qui chantez-vous pendant que tout sommeille? La nuit a-t-elle une oreille digne de ce cœur charmant? Attendez que l'ombre meure, oiseaux, ne chantez qu'à l'heure où l'aube naissante effleure les neiges du mont lointain. Dans l'hymne de la nature, Seigneur, chaque créature forme à son heure en mesure un son du concert divin. Oiseaux, voix céleste et pure, soyez le premier murmure que Dieu reçoit du matin. Et moi, sur qui la nuit verse un divin dictame, qui sous le poids des jours courbe un front abattu, quel instinct de bonheur me réveille, ô mon âme, pourquoi te réjouis-tu? C'est que le ciel s'entr'ouvre ainsi qu'une paupière, quand des vapeurs des nuits les regards sont couverts, dans les sentiers de pourpre au pas du jour ouvert, les monts, les flots, les déserts ont pressenti la lumière, et son axe de flamme, au bord de sa carrière, tourne et creuse déjà son éclatante ornière sur l'horizon roulant des mers. Chaque être s'écrie, c'est lui, c'est le jour, c'est lui, c'est la vie, c'est lui, c'est l'amour. Dans l'ombre assouplie, le ciel se replie comme un pavillon. Roulant son image, le léger nuage monte, flotte et nage dans son tourbillon. La nuit orageuse se fend et lui creuse sa pourpre écumeuse en brillant sillon. Il avance, il foule ce chaos qui roule, ses flots égarés. L'espace étincelle, la flamme ruisselle sous ses pieds sacrés. La terre encore sombre lui tourne dans l'ombre, ses flancs altérés. L'ombre est adoucie, les flots éclairés, des monts colorés, la sémée jaunie. Les rayons dorés, tout reçoit la pluie, tout vit, tout s'écrie. C'est lui, c'est le jour, c'est lui, c'est la vie, c'est lui, c'est l'amour. Oh Dieu, vois sur les mers, le regard de l'aurore enfle le sein dormant de l'océan sonore qui, comme un cœur d'amour ou de joie oppressé, presse le mouvement de son flot cadencé, et dans ses lames garde encore le sombre azur du ciel que la nuit a laissé. Comme un léger sillon qui se creuse et frissonne dans un champ où la brise a balancé les pieds, un flot naît d'une ride
Il murmure, il sillonne, l'azur muet encore de l'abîme assoupi. Il roule sur lui-même, il s'allonge, il s'abîme. Le regard le perd un moment. Où va-t-il? Il revient refourmi par l'abîme. Il dresse en mugissant sa bouillonnante cime. Le jour semble rouler sur son dos écumant. Il entraîne en passant les vagues qui l'écrasent, s'enfle de leurs débris et bondit sur sa base. Puis enfin chancelant comme une vaste tour, comme un char fumant brisé dans la carrière, il croule, et sa poussière, en flocons de lumière, roule et disperse au loin tous ces fragments du jour. La barque du pêcheur tend son aile sonore, où le vent du matin vient déjà palpiter, et bondit sur les flots que l'encre va quitter, pareil au coursier qui dévore, le frein qui semble l'irriter. Le navire, enfant des étoiles, lui comme une colline au bord de l'horizon, il réfléchit déjà dans ses plus hautes voiles, la blancheur de l'aurore et son premier rayon. Léviathan bondit sur ses traces profondes, et des flots par ses jeux saluant le réveil. De ses naseaux fumants il lance au ciel les ondes, pour les voir tomber en rayons du soleil. L'eau berce, le mât secoue, la tente des matelots. L'air siffle, le ciel se joue dans la crinière des flots. Partout l'écume brillante d'une frange étincelante ceint le bord des flots amers. Tout est bruit, lumière et joie, c'est l'astre que Dieu renvoie, c'est l'aurore sur les mers. Ô Dieu, vois sur la terre, un pâle crépuscule teint son voile flottant par la brise essuyée. Sur les pas de la nuit, l'aube pose son pied. L'ombre des monts lointains se déroule et recule comme un vêtement replié. Les lambeaux déchirés par l'aile de l'aurore flottent livrés au vent dans l'orient vermeil. La pourpre les enflamme, il hérisse, les colore. Ils pendent en désordre aux tentes du soleil, comme des pavillons quand une flotte arbore les couleurs de son roi dans les jours d'appareil. Sous des nuages de fumée, le rayon va pâlir sur les tours des cités, et sous l'ombre des bois les hameaux abrités. C'est toi par l'innocence et la paix habité, sur la colline embaumée, de jour et d'ombre semés, font rejaillir au loin leur flottante clarté. Le laboureur répond au taureau qui l'appelle. L'aurore les ramène au sillon commencé. Il conduit en chantant le couple qui l'attelle. Le vallon retentit sous le soc renversé. Au gémissement de la roue, il mesure ses pas et son chant cadencé. Sur sa trace en glanant, le passereau se joue, et le chêne à sa voix secoue le baume des sillons que la nuit a versé. L'oiseau chante, l'agneau bêle, l'enfant gazouille au berceau. La voix de l'homme se mêle au bruit des vents et de l'eau. L'air frémit, l'épi frissonne, l'insecte au soleil bourdonne. L'air impieux qui résonne rappelle au Dieu qui le donne ce premier soupir du jour. Tout vit, tout luit, tout remue. C'est l'aurore dans la nuit, c'est la terre qui salue, l'astre de vie et d'amour. Mais a-t-on dit, ô mon Dieu, qu'aux yeux de ton aurore, un nouvel univers chaque jour semble éclore, et qu'un soleil flottant dans l'abîme lointain fait remonter vers toi les parfums du matin, d'autres soleils cachés par la nuit des distances, qu'à chaque instant là-haut tu produis et tu lances, font porter dans l'espace à leur planète d'or, des matins plus brillants et plus sereins encore. Oui, l'heure où l'on t'adore est ton heure éternelle. Oui, chaque point des cieux pour toi la renouvelle, et ces astres sans nombre et part au sein des nuits ont été par ton souffle allumés et conduits, qu'afin d'aller, Seigneur, autour de tes demeures, l'un l'autre se porter la plus belle des heures, et te faire bénir par l'aurore des jours, ici, là-haut, sans cesse, à jamais et toujours. Oui, sans cesse un monde se noie
dans les feux de nouveau soleil. Les cieux sont toujours dans la joie. Toujours un astre sans réveil. Partout s'abaisse ta vue. Un soleil levant te salue. Les cieux sont un hymne sans fin. Et des temps que tu fais éclore, chaque heure, ô Dieu, n'est qu'une aurore, et l'éternité qu'un matin. Montez donc, flottez donc, roulez, volez, vent, flamme, oiseaux, vagues, rayons, vapeurs, parfums et voix. Terre, exhale ton souffle, homme, élève ton âme. Montez, flottez, roulez, accomplissez vos lois. Montez, volez à Dieu, plus haut encore, dans les feux du soleil sa splendeur vous a lui. Reportez dans les cieux l'hommage de l'aurore. Montez, il est là-haut. Descendez, tout est lui. Et toi, jour dont son nom a commencé la course, jour qui doit rendre compte au Dieu qui t'a compté, la nuit qui t'enfanta te rappelle à ta source. Tu finis dans l'éternité. Tu n'es qu'un pas du temps, mais ton Dieu te mesure. Tu dois de son hauteur approcher la nature. Il ne t'a point créé comme un vain ornement, pour semer de tes feux la nuit du firmament, mais pour lui rapporter aux célestes demeures la gloire et la vertu sur les ailes des heures, et la louange à tout moment.